Tsawra nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 July shata 21 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina na tishna tang madun sa wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra, Hpakan, Bandi Mahkrai kaw, dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hte Palik dap pawng hpawm shagit hpe July shata 21 ya jahpawt manap, hkying 1 chyen ten kaw na, hkying 3 chyen du hkra, KIA hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai lam nga ai. Gasat poi byin ai aten Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala hkrum ai lam law ai majaw, Myen hpyen gumshem dap dap ma 33 ni kawn laknak kaba hkrum mara gap shadam wa ai sha n-ga, Hpakan Seng Tawng Lawk 1 kaw, dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap masat 30 hpyen hpung ni mung, sanat laknak kaji kaba hkrum mara gap shadam ai lam, ginra masha ni kaw na na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni mung masha nga ai mare kahtawng ni de, laknak kaji kaba hkrum mara gap shadam bang ai majaw, Mawan mare Lawk 7, Paw U Hka San Jak Rung kaw laknak kaba si wa hkrat kapaw nna, Chit An Aw asak 25 ning, asak si sum mat ai hte, Jaw Mu U asak 22 ning gaw, pai maga magyi kaw hkra hkala hkrum nna, Mawan lam mazup makau kaw shanu nga ai, Palawng Hkawng Dau mung, lapai lata maga hkra hkala ai re hte ya ten, hkala hkrum ai masha ni, Hpakan mung shawa si rung kaw si si hkam la nga ai re hpe na chye lu ai. Hpakan ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni shanhte nsen nhten ai mung masha hte lungseng lauban ni hpe mara kata hkan rim ai sha n-ga, ndai laman hpyen shamu shamat jinglau hkawm ai lam mung, dingyang galaw nga ai majaw majan grau laja wa mai ai lam ginra masha ni tsun maram da ai re hpe matut chye lu ai. Putau ginra makau gup yin mare kahtawng ni hta ndai laman, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit ni grau nna, n-gun jat hpyen shamu shamat jinglau hkawm wa ai majaw, gasat poi ni byin wa yang, mung mare masha ni num daw kalang bai hpyen koi yen hkawm ra na hpe, ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hte shanhte a lagaw lata tai nga ai Pyithu Sit hpung ni gaw ya aten Putau ginra, Hpakma hte Lungga Kawng mare ni hkan, dap jung shara jahkrat nga let, hpyen shamu shamat hkawm ai lam ni dingyang galaw wa ai majaw, dai ginra ni hta majan masa grau sawng wa mai ai nga nna, ginra salang ni tsun maram da ai re. Lai wa sai March shata laman KIA masat 1 dap ba ginra ni rai nga ai, Tayang Zup, Maitawng, Zup Hka ginra ni hta KIA, KPDF hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni laja lana gasat poi byin ai hpang, Sumra bum mayang hkan du nga ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Putau, Lungsha Yang hte Hpakma ginra mare kahtawng ni de shamu shamat lung mat nna, dap wa jahkrat nga ai gaw, ya jan du hkra rai nga ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni ya na zawn mare masha ni hpe makawp ninggang shatai ai masa hku nna, mare kata kaw nan, dap wa jahkrat nga ai majaw, gasat gala majan byin wa yang mung masha ni hkra machyi hkrum wa mai ai sha n-ga, num daw kalang bai, hpyen koi yen wa ra na hpe mung, buga masha ni hkrit tsang nga ma ai re hpe shi sa mun tang madun da ai. Mungmyit Sunli ga, Namhpak ga Kawng Ra mare kaw July shata 18 ya shana, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni laja lana gasat poi byin ai hpang, Humung mare de hpyen koi yen du nga ai Kawng Ra mare masha ni gaw tinang mare buga kata, gasat gala majan matut byin nna, hpyen yen aten ladaw na wa na hpe myit tsang nga ai lam ginra masha ni kaw na na chye lu ai. Ya ten Hkumung mare nawku jawng wang kaw hpyen koi yen nga ai Kawng Ra mare hte Zup Ra mare na hpyen yen htinggaw 50 jan, masha marai 220 daram nga ai re. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw, ya ten yi sun hkauna ni hpe hkyak hkyak tawn kabai da nna, hprawng yen wa ai re majaw, hpyen yen ladaw na wa yang tinang a yi sun hkauna ni hpe n lu shu la, sum machyi mat na hpe grai myit tsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Ya ten hpyen yen mung masha ni hpe, Htoi Ninghkawng karum ningtum hpung ni hte, kaga wuhpung ni, malu masha de si mawan ni, karum jaw ya ai lam nga ai rai tim, hpyen majan bai matut byin nna, hpyen koi yen ladaw na wa yang, grau yak hkak hkrum wa na hpe mung myit tsang nga ma ai re. Mungmyit Sunli ga ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni mung masha hpe ninggang shatai ai masa hku nna, mare kahtawng hte ni nawn ai hkan, dap shara wa jahkrat nga ai majaw, gasat poi byin yang, mung masha ni, dan tawk hkra machyi yak hkak hkrum nga ai sha n-ga, ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni mung masha nga ai mare kahtawng ni de, laknak kaba hkrum mara gap shadam bang ai majaw, mung masha si hkala hkrum ai manghkang, law law nga sai re hpe, Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Shiga ni hpe ginle ya ngut sai, tsawra nu wa mung chying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.